Stop! Nel frattempo ricordiamo gli sponsor Adidas, distributore ufficiale dei guantoni e protezioni Adidas, Frullà, frutta al 100%, Mattarello, Mattarello Quadriennale e P4 Pub Birreria. Alla sinistra della giuria c'è la postazione del fotografo dove potete andare a vedere le vostre foto e in alto a destra sugli spalti c'è un punto di ristoro dove potete mangiare panini, pizzette e via discorrendo. Extra round. Si preparano per il prossimo incontro Mantella Vincenzo angolo rosso, Pagano Stefano angolo blu. Sul ring rosso si preparano Ambrosiano angolo rosso e Luciano angolo blu. Vince